Akwandiye anonse asondigere tikurwa ntera nenu kirosi ngandi usanga naye lingana ali Nyasaye kubasi kitabu ky'Amatayo ikomera kianda ojagere komera sannamu yana Nyasaye gotebanga narora umuntu oyomo akamuchira akamubulia umworokia ngokora kyuku yanda akore inyore ubugima bwa kare na kare agamotebya naseki ukumbulia ninki kerikia oyo monareo oyurumuya onye kurigetie gosoa asobugima bwa tata amachiko agamubulia ayali bunarari Yesu aramuireneria tuita totomana tuiba totebo bulimo sika isona nyoko naende ancha omugisangio buna wiyanchete omumuroria akamotebya ayonsi nayabwatire inganaki limochete Yesu akamotebya onye kurigiti koba omuikirano gachi oni ebyo ole nabyo biyonsi oye abataka naye nobe nenibo igoro elio oche ontunyane ekero ache kuiwali ngana liria umumururia akagenda n'obororo ekiagera alengene nibe nyinge Yesu agatebya aborokwa baye nekene abatebirie nabe akon asomuntu munda basoa asobuti bwa igoro naende nabatebirie inwe na ororo engamye goitaseke bawo Yesindani kubwa omuntu munda basoa asobuti bwa Nyasaye ekera aborokwa bache kuigwaya bagakumya mono bagateba ningurende uranyale gutulika akabatebya kurende Yesu akabaligereria akabatebya ase mwanya bantu te kunyarekana kurende ase Nyasaye osiniga kunyarekana elio Petero akamwireneria rora intu twatigire byonsi twa gutunyanire inkirende turanyore haleluya maganaya no omumuromoke oyorengo munda ebibi ediragotebya na kyanyore tobunda bwaye lakini okororanga nabwate amachika musa nabwate amachiko aliatebire edini yanenye kubwata abantu kubwata onye taringo tomana taringi kuiba tari wateba bulimo taringi okora bintu byaringi against the 10 commandments lakini bono Yesu omotebirie nga lingana likomochete o nini oyao obagira abataka kibese kikyonsi omumururia agaonturi kieni ekiagera ebibiliya watebanga igabwate obotene ko bonge osenibe nyinge enibeye ntoma dusiba yalinge in terms of cows, in terms of animals, in terms of money, in terms of main things, houses, vehicles ekiga kyejo nyegali kirachicha nabanyo ni kibarase bakinyinge kinyomba gusonyole gaone TV ntebi byonse bono Petero ekero Yesu arwo mu muroyo chire kanyirete akabatebe nabatebirie nebe aororo engamia wete kibawo Yesindani umunda karasoe oruti wego ninda dukorenta egento kende engamia kerasu kiraitire kibawo Yesindani Yesu igakurifa aba aliye Jerusalem ebigitambya rosirie 12 abantu baningo kore byasara dibagosoga n'ekingamya n'ekitigire bagenda bawonye ebintu ikyagera omu Jerusalem nigo gitire bakarosi bigita saa 12 bito byasikiwe bono engamya yawo ayikwale gocha nebintu byawo iko kwale ngweteke bakiabo choire kiyaye ko Yesindani kurumagera bono watiyenga misiko wasaje misiko yawo watereke ba Yesindani ikiagera ekibaye engamya yari ngweto. This is what Jesus is referring. Neba ororo engamya goiteke bawo Yesindani tari Yesindani itosonera kiyanga bono abande ko balingi bucha bate abantu mugo tuyurira titogwe kumba goitera seke bayeke bono chingamya kikyagere siko
nchiari ngegoita Yesu akona abana bago PF agateba nebe aorori ngamigoita kiboge sinani umuntu akaro twa Nyasaye lakini ase context ye umuntu uyo umusawo yo no bunda bwa yarengere ni nabonyorete na indaoni achako bagano naye ayonte ondigere tubona iga oise korigereria ubunda bwao buna bwakore tumukia ukanyori gari ubwate buna bwakore tumukia ukasoma na bwakore tumukia ukaruburimo buna bwakore tumukia ukagache nyumbingia na bwakore tumukia ukora cyombe kingia ugakora umukia ugakora ibinte bingi omuntu amagode ngaonye byonsi aho mutaka asemwanya abantu na betanya harikana lakini ase omuntu omwegenire Kristo omuntu omwanjiri Nyasaye igakoranye ibintu ebi imbosa ekera Saburi 90 osome turibota ngomonene tosomye tomanye obwenge bwa matukaito engenje no muntu ari komenya matukonsi enibe yinonye kiroro muntu ari komenya matukonsi omuntu ni garaike ase matukari Nyasaye bateba Psalm number 90 you read line 10 and line 12 abego tebinga amatuko y'omuntu igale myaka 70 kane chinguru ebe amente wikomi eyende ne bonus cyaro omuntu kakutire nkobare omuntu obwateme cyane menye. So let me come back to the context. Petero bagachikuiwo bakamugoteba ngolende bonuratoriki aboroko de muratoriki ate Yesu akabayenirianga. Then Jesus said to the disciples, verses 25. The disciples were astounded. Then who in the world can be saved? They asked. Jesus looked at them in the land and said, humanly speaking, it is impossible, but with God, everything is possible. Inga ukwana kimwanya bantu, yenenge kunyarika, lakini ase Nyasaye, onsiku nyarikanari. Which means you will end Nyasaye, ta korone nibe yosenegendo. Ekera namanyitenga there are treasures in heaven echiaga chirwe ekiokora Nyasaye nacho kuriko kerigwadigo eketamundo ya Daniel chapter 12 verse 1 utimbuka ngote bakerenga balia bakure ekaro barabuke abandi bagenda soko cyane abandi bagenda soko sikwa balia batore ti abange bagenda soko meka enchirinde nabo para the act of generosity omuntu anyene yanga omuntu uyo achi kanisa abwati Kristo igo gwatori yo muntu uyo ayenome kameke bono Peterere akanyura uchize verses 27 akabori ngomonene tuatire we have sacrificed everything, we have left everything we had for the sake of following you. Bono gitugu ko bwati yo monene intuni kituranyore ko bwasaya yani encherendenga intuntu bwati kende turahoni twabataka intulende intunto y'uruti wa Nyasaye omonene tigagusenye ntogenderere netobikiyo ase ikigocha. May God bless you. Amen.